jaoks see Hiiumaa kirjandus on küll selline täiesti kunstlik moodustis, et noh, kui siis on olemas eesti kirjandus, aga isegi see noh, nagu kontseptina minu jaoks ei ole kunagi olnud väga tähtis, noh, ma kirjutan eesti keeles paratamatult, ma ei oska väga teistes keeltes kirjutada, aga kirjandus iseenesest on ikkagi alati laiem või noh, me ju loeme kõike ja see, kas see on nüüd Eestis kirjutatud või kuskil mujal ja tihti see mujal kirjutatu mõjutab rohkem või vähemalt sama palju, et päriselt sellel kirjandusel ikkagi ei olegi kodumaad, aga muidugi ta kusagil sünnib ja mingis keeles ja mingis kohas, et noh, selles mõttes muidugi saab teda kohaga seostada. Ja tõsi on see, et ma ikka mõne raamatu olen siin Hiiumaal kirjutanud ja päris olulise osa oma loomingust ma olen kirjutanud sellel ajal, ütleme, kui ma siin Hiiumaal olen elanud, aga samas noh, oma esimese romaani ma Piiririigi panin kirja üldse Pariisis, aga noh, ma sellepärast ei ole ju mingisugune Pariisi kirjanik või noh, minugi poolest ma olen siis Pariisi kirjanik ka natukene ja kindlasti ka Hiiumaa kirjanik, aga no ütleme, et see on mingisugune osa sellest pildist ja no ma ei pea nagu väga huvitavaks sellist lokaalkirjanduse kontseptsiooni või et noh, see on asi, see on üks prisma, mille kaudu saab ka kirjandust vaadata, jah, miks mitte. Ja loomulikult minu raamatutes on ju seda Hiiumaa olustikku ja mõned on ikkagi täiesti selle pinnalt ju sündinud. Et selles mõttes ma loominguliselt ka võlgnen väga palju muidugi Hiiumaale ja sellele kõigele, mis siin on ja mis siin minuga on toimunud. Ja ma tean, et nii mõnegi jaoks, noh, eriti Paradiis ja võib-olla veel mõni raamat seostub just Hiiumaale ja seda kuidagi tullakse siit otsima nagu ringiga. Aga samas jällegi ma arvan, et kes tuleb seda otsima, see alati peab kas pettuma või leiab midagi muud selles mõttes, et see, mis on juba saanud sõnaks, on midagi teist kui see, millest ta on sündinud. Need ei ole kuidagi ei kattu üks üheselt. Ja noh, mul ei ole kunagi olnud sellist koduloolist, etnograafilist või geograafilist eesmärki, et kirjeldada nüüd siis ühte kohta. Et seal on mingisugune teine tagamata alati ikkagi kirjandus on inimesest ja kuidagi sellest sisemisest inimesest ja inimhingest ja tema teekonnast. Ja muidugi väliste asjaolude kaudu. Et teinekord võib-olla see väline nagu eksitab inimesi ära, et nad lähevad kuidagi tagurpidi, et lähevad nende samadest välistest asjaoludest siis otsima seda sisemist, millest seal tegelikult juttu on. Aga noh, ütleme, see sama Paradiis näiteks, ta tõlgiti soome keelde mõned aastad tagasi ja huvitaval, noh, mina arvasin, et noh, kes seal nüüd Soomes ikka väga selline, no just nimelt, et selline Hiiumaa raamat ja veel noh, see aeg, millest seal räägitakse, see on veel otsapidi see Nõukogude aeg ja niisugune olustik, et mida see seal ütleb, aga selgus, et see ütles seal väga palju, et sellest sai täiesti niisugune ootamatult loetav raamat, oli isegi mingid kuud seal Soome raamatukogude kõige laenutatum ilukirjandusteos või siis tõlketeos, ma ei mäleta. No igatahes see laenutuste numbrid olid väga suured.
et ta, palun väga, ta ütles soomlaste siis mingisugune põlvkonnale ilmselt, kellel oli sarnane kogemus just see, et mineviku asjad, kaotus, millest seal juttu on, nagu ühe koha kaotus ja selle tähtsus inimese elus ja et nad nägid seal ilmselt mingisuguseid enda kohti hoopis, enda kogemust. Nad ju enamasti ei olnud neil mingisugust pilti silme ees, kus see nüüd tegelikult kõik toimus. Kuigi ma tean, et ka mõned on siis tulnud tagantjärele siia siis vaatama ja uurima, et kus need kohad siis on ja paigad. See on täpselt mõlemat pidi, et ühte pidi. Mind küll mõjutab päris palju see koht, kus ma konkreetselt kirjutan. Kuidagi viisi see minu kirjutamise meetod juba on niisuguseks kujunenud, et ma põhimõtteliselt istun, vaatan aknast välja ja panen kirja, mis ma seal näen. Aga ma ei näe sealt ainult mitte seda, mis sealt paistab, et nüüd siit paistab see vana unapuu ja see vana pöök ja see pastoraadiaed, et ja see sügisene päev, et see ka, aga kui sa kuidagi nagu sinna sisse lähed, siis sealt hakkavad paistma hoopis mingisugused teised asjad, millest sa tahad jutustada, mis tulevad välja su sees tegelikult ja mis on siis pärit minevikust või hoopis fantaasiast või hoopis unistustest. Et vahel on just nimelt selleks, et panna kirja ühte aega või ühte kohta ja elamusi, on vaja distantsi ja ongi hea, kui sa oled läinud neist eemale. Jah, kuigi selle sama paradiisikirja panekuks ma ikkagi tulin tagasi enam-vähem sellesse kohta, kus ma kunagi elasin ja siis seal ta panin kirja, aga samas see oli minus kuju võtnud just nimelt, kui ma 5 aastat või need aastad olin elanud täiesti Hiiumaalt eemal ja siis ta oli kuidagi nagu kontsentreerunud, see mälestus ja need tunded, mis sellega seotud olid, et see oli minus praktiliselt nagu ma ütleksin lauselt juba sees olemas, aga selleks, et see kirja panna, ma tulin mingiks nädalaks, 10 päevaks siia või sinna Ristna otsa ühte majja, sain seal olla ja selle ruttu kõik ära kirjutada. Ja jällegi näiteks see raamat Mandala, kus on palju juttu on sellest Järvamaa Esna mõisast või ühest sisemaa paigast ja mõisast ja selle minevikust ja asjadest. Selle ma kirjutasin just nimelt siin Leigrimetsas Hiiumaal, kui ma olin sealt Järvamaalt ära tulnud, et siis jällegi see ja veel näidend sajand, aga sellest samast teemast see kuidagi kontsentreerus seal jällegi, et ta ka oli juba nagu mälestus, et vahel jah, vahetult selle asja sees olles seda kuidagi on kõike liiga palju ja ta on liiga detailne ja see ei olegi üldse oluline. Et sa ikkagi hakkad jutustama mingisugusest loost, mis on ühe korraga hästi isiklik ja teistpidi hästi üldinimlik. Sest kuidagi see on nii, et mida isiklikum ta tundub, seda üldisem ta tegelikult on, see tuleb välja. Et vahel inimesed nagu kardavad seda või on ikka selline tunne, et see on miski, mis puudutab ainult mind, et keda see huvitab. Aga kui sa tõesti saad selle kätte, selle asja, mis puudutab ainult sind, siis tuleb välja, et see puudutab üsna paljusid või vaata, et kõiki. Meile tunduvad meie kogemused nii erilised, et kellegi teisega midagi sellist juhtunud ei ole. Aga siis tuleb välja, et kõikidega on juhtunud ühtesid ja samu asju, ainult et need välised asjaolud tõesti on erinevad.
aga ta on kuidagi nii, et kui sa paned selle ausalt kirja, siis see puudutab paljusid, sest samas need ongi asjad, millest ei räägita muidu, aga millest tahetakse kuidagi nagu teada või tahetakse rääkida. Mingil viisil kirjandus ongi selleks, et rääkida asjadest, millest ei räägita.